duha ka bulan nga nilabay nga wala ka nakalakaw-lakaw dili tapos karon malakat ka lang dito siling ka sugton ta ka ano ka? Dili sayon nga maghigugmata. Ayo! Uy! Hala! Nabanhaw ka lagi! Gani. Guy! Ay! Tama no? Hindi kinaan. Gago. Check. Hala! Pila naman ka bulan sukad tong last nimo nga pamisita sa kuha. Wala ko nagdahom nga mapalapit ka diri ba? Grabe po nimo makahiring oy. Dili kay kuanon magkuan magunako kana nga kuha lang tong kumustahon ba tong ako akong gipanguyaban nuyab ko sa imo ha. Tapos kagid, duha naman day ka bulan nilabay. Naka-insert na gyapon ka. Wala na gitanggal ko na ang insert ko. Wala na dili lagi ka. Ay, alangan kay diri man akong kapuhan gid nga kung kuanan abi diri ko ga paliwa-liwa ba basta kung malimbuwa init ang panahon. Ganahan gid ko diri abi makungko. Kumustahon nung ta nako to ang akong duha ka bulan nga tong wala ko nakadto diri ba. Kumusta nako karon sugto na gid ko nimo kay Ay, dili oy. Ngano sugtod ta ka wala ka dagani gisugot sa tunga. Ayo pag sige ano dara kay matikwang ka diri. sige na budram sugta na ko. Ay, dili wala gani ta ka gisugot sa tunga. Adlaw-adlaw ka diri ka pamisita kay hindi pa ko ready. Karon pa nga duha ka bulan nga nilabay nga wala ka nakalakaw-lakaw dili tapos karon malakat ka lang di ka siling ka sugton ta ka ano ka? Dili pa gid ay ka mosugot sa ko ha. Dili pa kay perting ka sisa. Kung ko anay da. Papungkoon ko nimo dre. Oh, Basta man nga mo ni ang ginaingon nga. Nga, Shit, unsa? kuan gid ni kay diri naman ta. Kadagan sa lugar nga manguyab ko sa imo hang anong diri gid sa unsa man ni? Di alam mo sa mo na kay Uy uy uy. gago. Amo ni? Paginay ba? Amo ni ang sus di ko so ani ala. Dagkuha pag imo hang kuan no kasi mapaakan ta na. Ay, mangluyag lamang ka nga kung gadua-dua ka, dapat na kung gagugmagig ka, bala pa akon ka sa butakalya. Oy mao ba? Oh, Sus, balag pa akon ko sa batakal basta imo lang ko masugot ah. ay, dili pa. Krisis, sabi kayo karon. Ayaw pagkuwit-kuwit pa. Ayaw pagkuwit-kuwit pa. Pabura ba kayo kag sa kung wala ha? Basi karon mapatiran ta ka. Ay, grabe sugat Ah. mo. Ayaw gipag lango-lango diha. Sige na gudga sugtan ulo Ah. sa ni kuan ni ka oy. Dili ko. Ha? Dili. Ano man? Duha naman ka bulan na nakalabay, dili niya pong Oo, tanawa. Isog-isog pa ka, karon ka pa lang ani kapatita sukad tong duha ka bulan nga gikan sa last nimo nga bimisita dire. Karon isog-isog ka pa, sige lang dili lagi pa ko mahag ano karon magsulod sa isa ka relasyon nga dili pa ko sigurado kay grabe ka krisis. Isod gani mi ka palit og bugas, Grabe pa ko. ka. Gaoy, noon sa naman taon ka nga, grabe na oy, init ta kay diri oh, sugtan na gud ko. Diri gid ang imong ganahan, ala unsa na ni. Ano ko lang kami kagamuyong, kagamuyong pala nan. Nervyos naman noon ka. Nervyos. Ano manggot kay maglakaw ka lang diri nga kanami Dili. sa akong pandri. Dili ka pa magsulod sa isa ka relasyon? Oh, mahal pang mga bugas karon. Krisis na gid kayo. Ay, mao ba? Oh, ano ah? Sige. Sunod adlaw kasi imuhan akong sugton, ingna lang ko ha. Ah, basta. Uy, Hala, di ka gid masugot ako. Masugot ka sa kanila, buya mo dili na. to. Abala ka daw. Mga bungi ko, mga bungi. Sugot na sa Dili to. Sugot na sa ako. Sugot na sa ako. Sugot na sa ako. Sugot na ba? Sugot na sa kuha ba? Wala na. Na. Awa diya, mapaakan ka diya. Ay, ikaw. Mano na sa ako nga kaya ako ang baboy. Ikaw yung mabakan. Itsa ta kada karon.